Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Ngecim lebih piawak. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasihah. Ibu bapa jamaah rahimakumullah. Kata bapak pengurus tadi, besok mau pulang kampung, meninggal ada salah seorang keluarga. Di mana kampung Pak? Lumpuh pesisir. Tempat mencari jawi sana. Banyak jawi sana. Di sini masuk ke pasar Yaji itu sama banyak jawi je orang. Karena pengalaman saya dulu KKN di Yaji itu, baru tiba di pasar tu dan bersobok jawi dalam pasar. Nah, orang pasarnya masuk pasar. Tapi jawinya elok. Baik eloknya Pak Ustaz. Dia tak pernah mencilok. Inyo salun diagi orang sayur-sayur lebih-lebih sayur tu nak je makan ketene jauh orang tu. Kan elok gitu. Orang kadang-kadang sayur ketene jauh dari ni. Kan elok orang jauhi pada orang kadang. Kemudian juga saya mengalami musibah beberapa bulan yang lalu. Jadwal saya yang dulu tidak sempat saya hadir karena meninggalnya orang tua ayah kandung. Meninggal di kampung di Payakumbuh. Ada ibu bapak orang Payakumbuh. Kalau ada sekampung tu. Kampung namanya tu mana di Baru Gunung. Suliki kate, suliki sulik mandaki. Jadi kalau dah sabit suliki itu berarti sulik mandaki, tinggi kampung. Kalau kurang sehat, waktu awak katanya matinya sini. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Baiklah, kaji kita pada malam hari ini kita beri judul amalan yang bernilai syahid. Amalan yang bernilai. Kau anak-anak pak ke leda mencatat ke? Enggak. Oh, besok bawa buku ya. Catat kaji ustaz tu. Besok bisa aja di ustaz. Ya tu. Kalau awak rajin mencatat kaji ustaz tu, bisu awak pandai lah menyampaikan. Tiba masuk besok tu, tekanan awak. Besok buat catatan lah ketika ada pengajian. Ya nampak ya? Ya? Iyalah saya. Tu. Bawa buku catatan. Dia tahu kaji ustaz.
Kalau tanya ibu bapak di rumah, kau akan jusat tadi. Tahu awak. Tidak. Syahid artinya amalan yang diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala itu lebih besar dari amalan-amalan yang lain. Bahkan kalau orang tu mendapatkan pahala syahid, dia tidak perlu mendapatkan azab kubur. Azab kubur dia. Kemudian dia tidak lagi dihisap amalnya. Nanti kan awak ditimbang amal awak nanti itu. Baranan elok, baranan buruk, baranan baik, barakali jujur, barakali duto ditimbang. Barakali awak memakan nan halal, barakali nan haram ditimbang. Kalau seandainya berat yang amal baiknya, yang baiknya masuk surga. Kalau seandainya nan buruknya nan barek, masuk dalam neraka. Sedangkan orang yang mati mendapatkan pahala syahid ikol, otomatis pahalanya banyak. Tak perlu timbang. Langsungnya sekasar gol. Ibu bapa jamaah rahimakumullah. Ibu bapa anak-anak ambo sadonyo lain yo mati syahid. Lain yo mati syahid. Bakuan yang mana contoh mati syahid tu Pak Ustaz? Banyak. Lebih kurang 5 boleh. Mungkin ada jalan lain, tapi sedikit dapat bertamu kemaru. Berbagai buku sumber dan bercari. Yang pertama, orang yang mendapatkan mati berpahala syahid adalah orang yang berjuang di jalan Allah. Wai perangnya, berjuang. Meninggalnya dalam peperangan itu, matinya mati syahid. Itu mati syahid yang paling tertinggi. Tidak ada yang tinggi dari itu lagi. Syahid itu yang paling tinggi. Kalau dia tidak ada amalannya sedikit pun, tidak ada sembahyang, tidak ada puasa, tidak ada haji, tidak ada zakat, tidak ada setiala. Painya parang mati syahidnya masuk ke surga itu. Para kadang follow. Kalau ni mati syahid, kadang follow. Itu yang didapatkan oleh saudara-saudara kita di Palestina. Itu mereka. Pada umumnya mereka mendapatkan disiksa, diazab, dibunuh, Di mereka lah nanti yang paling banyak mendapatkan nilai syahid. Orang-orang Palestina. Kalau bapak ibu ni syahid, apa ilalah kesinan? Bisa lopai kesinan. Ikut berjuang. Kemudian yang kedua, orang yang menuntut ilmu. Belajar. Pergi ke sekolah, pergi ke masjid. Niat dari rumah. Sengaja aku pergi ke masjid, solat berjamaah. Sudah itu menuntut ilmu, mendengarkan pengajian. Ternyata Allah mentakdirkan meninggalnya di perjalanan. Baik menuju ke masjid maupun menuju pulang ke rumah atau ketika di masjid. Atau di tempat belajarnya, di sekolah. Niatnya dari awal. Maka matinya fisabilillah. Ini jangan dianggap enteng menuntut ilmu itu. Pahalanya bisa bernilai syahid. Jadi orang kini anggap remeh saya menuntut ilmu. Alah kaji ustaz lado di TV-nya. Lado di internet, lado di HP. Ya, do tapi menuju ke masjid ini tak ada dapatnya. Nilai syahidnya dapat. Pahala memang dia mendapatkan belajarnya, tapi pahala syahidnya tak dapat. Yang berjalan menuju ke siku tu nan syahid.
Nyo tinggalkan kerajaan, nyo tinggalkan rumahnya nak. Nyo buang latihannya, capeknya, panik kerajaan dari pagi sampai sore tadi. Tapi dek ingin mendapatkan saya tiba. Tak sama jurang di rumah. Dia duduk bersandar-sandar di rumah, menunjuk-unjuk. Bek kopi setengah, bek rokok sebungkus. Wah, puas. Nyo nonton kajian. Dia dapat pahala nyo. Tapi tak sama je nyo bersandar di masjid. Tak sama nyo je menunjuk di masjid. Ibu kau menunjuk, ibu di masjid, kau berpahala ibu. Tak sama je menunjuk di rumah, menunjuk lah nak bahal. Buat dua dengan bersandar nak bahal. Meninggal awak dalam keadaan saat kini ku apa ibu ah? InsyaAllah mati awak fi sabilillah. Pewana syahid tak ada orang dapat. Lebih baik kalau seandainya solat sunat 100 rakaat orang di sebelah kau. Sebelahnya mendengarkan ilmu, mendengarkan pengajian. Maka pahala orang mendengar pengajian yang lebih baik daripada orang yang solat 100 rakaat. Banyak je masyarakat tak faham. Kalau seandainya masyarakat fahamlah pahala untuk ilmu kau, mungkin bakal jaka-jaka orang ke masjid. Duduknya bakal jaka-jaka, tinggal kerajaan. Tapi banyak orang yang belum faham. Mudah-mudahan bapa ibu dan hadir kuah istiqomah mendengarkan pengajian. Insya. Dan ketiga, orang yang mati dalam keadaan mendapatkan pahala syahid adalah meninggal dalam keadaan dapat penyakit taun. Taun itu sakit menular. Mati mendadak orang sekampung. Tu virus. Anta masuk corona pertangan tindak tu nak jale wallahu a'lam. Tapi nan jale tiba-tiba saya mati tu penyakit tu tiba mati seorang banyak. Menular. Kalau meninggalnya dalam keadaan itu insya-Allahnya syahid fi sabilillah. Kalau masuk orang mati dek corona petang, mudah-mudahan nak. Mudah-mudahan asli corona. Ndak asli dek kerena. Ya dengan di kerena. Ada nak asli corona, ada dek karena. Ni karena ndak. Dan keempat orang yang mati syahid ketika perutnya sakit. Sakit parunya tak tertahan. Langsung matinya. Menasak ke ulu apa jantungnya tu. Menasak ke. Macam balik lah dibawa ke doktor lama sakit tak tahu doktor menembik. Okey doktor tak bisa kami ubir pak. Kalau model ikut sakit nak tak kau nak ubir. Jadi bahan rancak ke doktor biarlah. Tapi salah ikhlaskan salah. Nah, itu yang dialami oleh etek ambo patang, adik de apamu. Bawa ke rumah sakit seliki, nak tahu doktor. Dia nak bisa kami pak. Bawalah ke Padang. Bawalah ke Padangnya lah menulempan tiang dan sakit. Tahan ni, menusuk ke ulu dado itu. Bahasa sakit je, langsung ditusuk aje. Langsung tak sadar, meninggal. Jadi rupanya Nabi tahu penyakit tu. Dari dulu sampai ada penyakit. Ibu lah mencuba penyakit menusuk di paru itu. Cuma dia macam balik katanya. Tapi ada je nasihat balik. Ada je nasihat. Dia sakit macam balik sakit. Naik asam lambungnya tu. Tu masih bisa terkendali tu. Maka kalau bisa diubah doktor masih bisanya, itu masih alum parah nala. Kalau lah parah tu tagang katanya. Menggandeng tiang badan itu urek itu tengah tagang. Begitu-begitu. Jari itu payah mapun. Meleteng-letek. Apa kau tahu Rasulullah? Memang Rasulullah diwahyukan oleh Allah. Jadi sakit perut yang seperti itu tak tertahan, meninggal, dapatnya manusia. Kemudian orang yang tenggelam, nyo mencarikan, nyo seorang nelayan, carikan. Tiba angin putih yang beliau, nyo balian sampan.
Tajunnya Masalawi meninggal mati syahid. Kemudian ibu yang melahirkan anak, ibu melahirkan meninggal dapat pahala syahid. Bapak bisa ibu dapat pahala syahid, bapak-bapak enggak. Karena ibu merasa sakit, pak senang aja dapat. Iya, apa-apa kau senang aja dapat. Ibu sakit dapat. Nah, 9 bulan. Itu melayan. Sudah itu menyusuan. Sudah itu menjaga tengah malam. Apa lagi satu jaga tengah malam? Mengapa? Bakaru aja. Kalau menangis anak saya, aku siapa tadi? Anak nanginya, itu. Kalau anak tadi, aku siapa? Anak nya, itu. Terasa ibu. Iya bu, perjuangan. Maka tidak salah Rasulullah. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, kepada siapa kita berbuat baik ya Rasulullah? Ibumu. Kasihalah ya Rasulullah, ibumu. Kasihalah ya Rasulullah, ibumu. Berapa kali kepada ibu? 3. Sudah itu kasihalah, baru ke ayah. Bapak 3 banding 1. Kalau yang dirasa ibu, ya 3 loh banding ayah. Ini tadi mengandung tadi, melahirkan. Lahir kalau sesadu disai baru ibu tadi. Dia tahu anak pak, ama kalian tu dulu disai tu baru ingat, dipisau, dibala. Ibumu. Maka kalau ada anak laki-laki kau anak perempuan tak. Ini biasa anak laki-laki ni cuk mantak ibu, bentak si ibu. Oh saya nak, dah murah. Tak surui mandi dia. Dia kadang yang lapan dia meminta dan. Tu nak jadak, nak elok perjalanan duit wak dia. Kalau anak perempuan jarang meminta ibu. Perempuan menangis, melawan ke ibu menangis. Laki-laki kalau kadang SMA pandai minta ibu. Maka anak laki-laki yang biasa membentak ibunya, maka calik kehidupannya. Calik. Berantakan ini. Karena Allah langsung ikat langsung. Diazab ya Allah. Kalau kaya apa Ustaz? Kalau kaya lalu tahan lu, ditangguhkan. Jadi kalau kaya melawan sekali lembah baal itu. 2 kali, 3 kali, 8 kali baru Allah agi hukuman. Ibu jangan tunggu sekali saja lah minta. Langsung. Sebaliknya kalau anakku berbakti ke ibunya, elok ke ibunya, santun ke ibunya, maka inyolah anak yang paling berhasil dan paling sukses dari saudara-saudaranya yang lain. Saya balimu beranam dengan saudara. Mana yang paling santun anak tadi ke mandi? Maka itu yang paling berhasil. Calilah dalam masyarakat. Ada buktinya banyak. Tidak tetong. Ni si anu tu ni biasa-biasa sekolah tak juara tapi sukses. Boleh kalau pandai. Sebaliknya pintar anak tadi, pintar. Cerdas tak. Pelawan ke mandi. Lihat. Nilainya tinggi, tidak sukses, berantakan ini. Nah, jadi santun ke anak ke ibu. Dia nak ya, nampak kau laki-laki kau dan muka kau, kau laki-laki kau tak, you laki-laki, santun ke mandi. Dia faham? Jangan sekali-kali kalian membentak ke mandi ke ibu. Kalau anak laki-laki kau tak boleh menjawab kata ibu, kata ibu, iyo ma. Iya bu, iya saja. Awak ni beri barang Ustaz, dari hari awak tak salah tu. Ini yang sewanya. Dia kalau panik ni berhenti saja. Ini yang sewa.
Sebab itu, karena anak laki-laki ku kalau sekalinya membentak ibunya langsung luka mendalam di jantung ibu tadi. Lama dia terkena di depan yang membentak dia. Itulah lah main selesai dia. Tak akan sukses. Punya dua anak nak mak awak you kuliah je mak. Di piti mana dulu nak. Dah usahlah mak piti je doa mak salah mak. Doanya nak tadi, ya Allah, mau nak do piti ya Allah. Engkau berkuasa ya Allah. Engkau Maha Pemurah ya Allah. Murahkan rezeki anak sekolah. Tamen sekolah berhasil ya. Doa dan seketik tu lah yang kena cari. Doa dan seketik tu. Banyak anak-anak berhasil lah. Orang tua tak ada mampu. Banyak berhasil. Kau ibumu, ibu-ibu. Setelah itu baru ayahmu. Kenapa sekali ke ayah, 3 ke ibu? Karena banding 3. Mengandung, melahirkan, menyusukan, membesarkan. 3 tu. Itu yang dirasa nikmat dia tadi. Maku bandiang. Makanya sekali-kali awak melawan kemandai. Dek merasakan sakit melahirkan tadi, ibu meninggal ibu. Dapat ibu palu syahid. Bapak nak ada dapat tu. Bapak nak ada merasakan sakit. Apa-apa sanang saja dapat. Tak ada sakit. Bukan berarti ibu nak lo dapat sanang. Ibu dapat je sanang. Masaki banyak di ibu. Iya Pak. Yang ke selanjutnya diterkam binatang buas. Baik tapi air tu mancing. Tiba bayu dicotok. Mati. Tu digulung ada ular. Syahid. Terjatuh. Tempat tinggi. Dia tukang di masjid. Beberapa tahun yang lalu tak. Sebelum corona. Dia tingkit 3 tu. Kerajo tu. Jatuh tu. Pas di lantai bawah. Matilah seorang tukang. Innalillah. Dia syahid. Kemudian haji umrah. Pergi haji umrah. Balik-balik haji umrah. Meninggalnya di Makkah tu. Syahid. Jadi kurang dalam pergi umrah dan haji tu meninggal dapat kalau syahid. Jadi kalau ibu ingin mati di Makkah tu, balik-balik saya ke Sinan. Lah umrah kini tak meninggal ustaz hijau-hijaunya. Siapa dia? Sampai mati Sinan. Cuaca je boleh ulang ke situ. Syahid. Maka orang haji dan umrah ketika meninggal kata Rasulullah, kapani dia dengan pakaian ihram. Pakaian di kapani dan ihram. Tak perlu tambah kain lain. Cukup kain ihram tu. Tambah. Kadang boleh. Kemudian orang yang membela agamanya, hartanya, keluarganya, jiwanya, membela diri. Letakkan kasus Patangku. Siapa namanya? Orang Pariaman. Siapa? Letakkan ada anak pak. Siapa namanya? Lain baca berita. Nia ya. Mempertahankan dirinya, dibunuh, dinodai, meninggal. Dapatnya palu syahid. Ustaz Joni dan beberapa jamaahnya pergi mencalik ke Sinan. Calik kuburan itu harum kuburannya. Lain teragak apa ibu mencalik pergi kita ke Sinan. Baiklah cari betul. Atau purus ada, atau purus pakai. Harum kuburannya. Itu memang ada tuh. Seperti syahid Palestin tu, meninggal ada anak habis Quran meninggal dia puap-puap badan itu di tangan orang ditunjuk ke badan. Dia ambilnya parfum tu, coba laki kan. Harum. Jadi bukan nanti di surga saja tu syahid, tapi di dunia kalau nampakkan sebagai bukti, sebagai saksi bahawa inyo mati syahid tu, celik harum jenazah.
tak pakai parfum. Gitu kalau pakai parfum, iya harum lah. Wak pakai parfum seran parfum minyak mawar itu harum. Kau indah. Nah, aku berjamaah telah pergi kasinan mengabarkan yo harum kubur ini Ustaz. Jadi kalau doa katu pergi kasinan, ajak ambo. Dan nama ibu bapak pergi sama-sama. Ya bu, iya pergi kasinan. Ajak ambo ya. Orang yang mati syahid juga orang yang terbakar, meninggal, terbakar kadai. Dekana setebal dulu bakar kadai. Dicari kunci nak bersobok kunci. Api nak menjalan. Larinya ke WC, ke kamar mandi. Ketika orang membongkar rumah tu, kadai tu bersoboklah jenazah tu di WC, di kamar mandi tu. Lakar yang kamar mandi tu, meninggal sinan. Berarti dia menyelamatkan diri tu. Padahal kadang api. Kamu loncek kata tinggi, mati jadi berbawanya. Kamu jendak, kapuang ada api, meninggal. Syahid. Cuma bedanya Bapak Ibu, kalau orang yang berjuang di jalan Allah tadi, yang mati tadi, syahid tadi, berjuang, parang tadi, itu syahid akhirat. Tidak perlu dimandian. Tidak perlu disolatkan. Tidak perlu ditukar pakaian. Langsung sekubuan. Sedang berdarah-darah itu kubuan. Kenapa ya Rasulullah? Ini darah-darah kumuh ya Rasulullah. Kecil Rasulullah. Darahnya itu nanti sebagai saksinya mati syahid di jalan. Itu beda. Itu syahid akhirat. Selebihnya kok syahid dunia. Perlu dimandian. Enak. Lalu dikapani, kemudian disolatkan, dikuburkan sama dengan jenazah biasa. Cuma dia mendapatkan pahala syahid. Nah, pahala syahid akhirat tadi tak ada amal sebelumnya. Baik parangnya. Ya Rasulullah, masuk surganya tu ya Rasulullah. Inyo baru masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiba perintah perang. Kecil Rasulullah, yuk kita perang. Okey, senjata, langsung perang. Meninggal. Kecil sahabat masuk surganya ya Rasulullah. Iyo, kecil Rasulullah. Kecil sahabat, yuk kalau mak dinyo ni. Awak solat buat dulu, pasuat dulu, zakat haji, nyo langsung perang, mati langsung surga. Lemak dinyo je. Awak susah solat nak. Susah puasa. Baik kau masjid segala macam. Nyo parang langsung mati langsung surga je. Apa kata Rasulullah? Pahala syahidnya itu mengalahkan amalan kalian tu. Itu paling tinggi, tak ada bandingan. Nah, pahala syahid dunia itu di jenazahnya diselamatkan seperti jenazah biasa. Cuma syaratnya yang mati syahid dunia ini perlu juga dia beramal. Aku bedanya. Contohnya Ustaz. Inyo pai kata piye tu ama manciang, tibo wayo, terkan wayo matinya. Bilanya mendapat pahala syahid ketika inyo tadi lain melaksanakan solat. Ina dari solatnya. Seperti nelayan tadi masuk Selawi itu terjun di Selawi, meninggalnya. Tapi nelayan tadi solat. Kalau tidak solat, lain mati syahidnya. Itu bedanya syahid dunia. Sama lo jak tukang tadinya. Nyo kerajo di masjid tingkat 3 jatuh ke bawah, tiba bawah, mati di bawah. Innalillah. Kita jamaah dirancang mati tukang lah. Kerajo di masjid membuat rumah Allah, mati di masjid, mati syahid. Itu faedah. Aduh, benda lain menyelah. Yo mati di masjid, yo kerajo masjid, tapi yo tak sembahyang lo. Yang orang azannya solat, yo lalu detik.
Itu ndak bisa dulu. Jadi syaratnya solatnya jemaah solatnya syaratnya dulu. Aku kerajonya dia. Itu ya dapat. Walaupun kerajo di masjid kalau nak solat, dapat pala syahid. Jadi kalau ada tukang kerajo di masjid kok suruh solat. Pak kalau tiba kita solat dulu ya Pak, berhenti dulu ya Pak. Kau gaji Pak dia nanya stay. Dicarut. Tambah stay. Ya betul Pak Ibu. Kalau orang kau solat yang nanya gaji itu stay. Tambah. Kau apa penciki. Potong lah gaji. Tak mau kerajo di rumah awak. Nyut kerajo ke rumah awak tukang tadi. Nampak ruas zuhur solat tukang tadi. Iwasar solat dia. Tambah gajinya. Gaji. Tambah kopinya. Wen sambal lemak ste. Bako betul Pak Ibu. Karena awak memuliakan orang soleh. Tapi dia buat pahala solat nyanyi kerajon tadi awak menambah gaji tadi. Bisa juga mengingatkan ini Pak tukang kalau masuk ke solat dulu ya tukang. Nyo kerajon di rumah awak bisa awak mengingat. Kau tak sadar lah kau solat kendak ada urusan ibu dah kisahnya. Abang kiang risiko je. Dan cari tukang lain. Bisa awak itu rumah awak nak menggaji piti. Awak banyak tukang dunia kau cari kepareman guys. Kapa sisir, kapa yukumbu, ka solo, ndak ang surang, itu tukang lo dia. Wa berangannya. Barang keng ini jo. Aduh tukang seko. Kan tersinggung nak. Ambo nak mengatai tukang seko. Ambo katain tukang di rumah ambo. Bako tukang le ustaz kaji, yo banyak tukang kau ndak sembayang. Ka baal lain. Kau dibaca baal aib tapi baal nak kena baca. Tapi nak mengerti. Yo tu. Hidup awak susah, payah, nak le sembayang. 2 kali awak rugi. Di dunia rugi, di akhirat rugi. Bako susah tukang kau masyarakat penciki tu jawabannya. Gaji 150 nya potong lah tu. Ambo tukang ke rumah ambo kerajo nak 150 200 mau gaji. Tambah makan siang. Kopi, jote, tasara baratalo. Dan enggak membuat situ. Kalau tukang sekolah dengar besar kedor jepit curi mau ke rumah. Tak pernah mengurang-urang gaji tukang. Bekulah terakhirlah final lah berhasil kerja terakhir tambah. Aku yang gaji, aku bonus terakhir. Lama takkan awak di tukang. Tobor jalan, start. Kita sia-sia kira orang kerja di rumah awak. Itu Pak Ibu. Awak kadang-kadang minantu nak taluk doa menyuruh solat. Itu. Minantu awak surang ndak tanda doa menyuruh solat. Awak buat rumah barakamannya 2, 3. Ada di muka, ada di belakang. Awak lalok di belakang atau lalok di muka? Bu. Jawab pertanyaan kamu. Ibu lalok di kamar belakang atau kamar muka? Minantu ibu di mana lalok? Di kamar muka, kamar belakang. Banyak minantu ya sampai tangga bagi kecil. Dah ada ibu lalu di muka di belakang. Jangan baru tu je. Di belakang ibu lalu dah ke dapur, dah ke sumur. Nan di lalu di kamar muka rancak nama keramik licin ni saya lalu. Nanti. Dia tak sembahyang dah. Kata lo tak nyuruh. Suruh dah. Pai di rumah kau je. Pai di rumah kau. Rumah den kau. Den membuat. Jadi menyuruhnya tu jangan ke rumah maknya suruhnya ke masjid.
Tak suruh pai doh. Suruh ke rumah masjid nak. Pailah ke masjid nak. Kan nyu kan anak awak. Masin lidah bapak ibu. Solat menentu. Meninggal ibu. Meninggal selalu. Tak baca ritunya ke anak ini. Amma dulu menyebut apa solat. Apalah baru bersolat tu. Masin lidah ibu. Takut je menentu. Rumah awak. Kek menentu. Siapa? Suruh je solat. Nah, apa ibu? Ibadah nan awak kerajaan sehari-hari. Solat kewajiban awak nado tinggal. Meninggal awak dalam salah satu nan lima balik apa. Baru awak dapat syahid. Tapi kalau nak solat pak yo ndak. Bapak ibu jamaah rahimakumullah. Apa pahala syahid disediakan oleh Allah nanti? Banyak. Dan pertama pahala syahid itu dan pertama sekali Allah langsung mengampuni dosanya. Yaghfaru lahu fi awidafi. Wah. Kau kecil Rasulullah ketikanya meninggal tu langsung Allah ampun dosanya langsung. Jadi kalau syahidnya langsung Allah ampun. Kata Rasulullah. Yang kedua, wa yara maq'adahu minal jannah. Ketikanya meninggal tu nya mencalik tampik duduknya di syurga langsung. Mencaliknya langsung. Makanya orang yang syahid tu banyak tersenyum matinya, senyum itu. Tapi kalau dosa tu lihat tu. Di neraka dicalik. Neraka dicalik. Jadi kalau ada orang senyumnya meninggal, itu nampak dari surga. Maq'adahu minal jannah. Ku Rasulullah hadis ku sahih, tak mau hadis hasan sahih. Sahih hadis ini. Dan ketiga wajujaru min azabil qabri, nyo ndak mendapat azab kubur lah sampai tadi. Ndak ada azab kubur. Wa ya'manu min fazail akbar, inyo ndak akan mendapatkan dahsyatnya padang mahsyar. Padang mahsyar tu tagak selama 70,000 tahun. Talok tagak 70,000 tahun. Solat saya 10 minit panjang ayat imam kelir lah. Panjang sekete ayat dia lah kena berang saya imam tu. 70,000 tagak. Segadang lah jatuh bati tu. Segadang macam pisang. Boleh kenek-kenek kakinya merasai. Nak dapatnya. Dahsyatnya padang mahsyar. Kemudian yang selanjutnya wa yudau ala rasi taj waqar yakut, dipakaikan mahkota dari yakut berkilau-kilau di leher itu. Nah, mereka pakaikan. Didapatnya mahkota berkilau dari yakut. Yang nilai yakut itu kalau dijual, isi langit dan bumi ini segala isinya, isi emasnya, peraknya, intannya, berliannya, dijual seluruh dunia ini dan tidak akan ternilai indahnya yakut di surga. Kira-kira ada lah bantu besok. Enak. Calik salah besok. Tapi dah insya. Kemudian dia dapat menolong saudaranya, karib kerabatnya, 70 dari kerabatnya. Tak tolong kayaknya. Bak dosa banyak. Nak tolong ibu nak. Tante awak tibolo. Nak tolong tante nak. Dibuat cuak awak. Tolong cu. Tak tolong awak. Tapi awak menolong. 70. Pek 70. Tapi awak menolong. Jadi kalau awak orang-orang mati syahid ko, soleh awak mati syahid, tapi awak menolong karib kerabat awak, keluarga awak, keluarga besar awak. Maka ibu beruntung kalau pe orang soleh mentu ibu. Solehnya taat ibadahnya. Matinya meninggal, isu cari ibu, nema mencuri dan nampak. Bagus cari mencuri nyuruh dan solat dulu je. Kau jangan segan-segan ibu yang solat tu. Jadi bisa menolong. Kemudian yang terakhir, pahala syahid nanti Allah akan memberikan kepadanya istrinya 72. Isnataini wa sab'ina zaujan. Nyuage de Tuhan istri 72 orang. Bu.
bini kami besok di Sargo tu 72 orang. Masuk ibu cik 73. Lendak ba di bu? Bu, lendak ba? Lah ikhlas ibu. Bagus barik ibu menjawab. Jadi apa besok masuk surga Pak? Bini apa 72 orang minimal. Kalau bini apa kini elok perangainya, taat inyo kapak ndak melawan-lawan yo, masuknya cik 73. Tapi kalau ndaknya tinggal luar. Jadi ibu melawan ibu ke laki ibu kini gua dah cici ibu di luar tu. Saya ibu ke laki di sini. Dah ada ibu kena pek. Jadi jangan lawannya ke laki dah. Bukan nak sibuk kan. Tak maaf ke laki itu. Jangan lawan. Maaf bang, you salah awak tadi. Aduh Pak, ada saat jamaah bertanya, Ustaz, kalau di surga bisa itu juga laki awak Ustaz. Iyo nyo laki awak. Ni kau dapat kalah Ustaz. Baca bu, dah lah perangai itu dah tahan dah bu. Alah mati mu perangainya. Siapa bukan minta tukar, tak ada lain, cuma itu je. Bapak Ibu rahimakumullah. Tapi kalau kami tak masalah, tak mesti surga ibu, ada 72 orang lain. Namanya nanti Hurin Ain. Cantiknya luar biasa, berkilau-kilau, glowing, glowing. Dikasih baju 70 lapis dari sutra. Kalau dia minum, isteri dan 70 dia minumnya tu itu nampak air itu jalan di tenggorokannya. Nah, barak beningnya. Jadi beruntung Pak di surga. Kalau lain masuk surga, kalau enggak. Enggak cemburu kami itu Ustaz. Enggak. Ibu nanti masuk surga ibu lah menjadi ketua bidadari di surga. Ibu paling cantik. Cantik. Lepas tu nanti dua tu lah. Kalau lain masuk, ibu dan paling cantik nanti. Jamaah bertanya, Ustaz, lai kata kau deh Ustaz tu 72 bini tambah cik 73. Rasulullah menjawab, pertanyaanku lah ditanya oleh sahabat. Cik saya Rasulullah, kekuatan orang penduduk surga laki-laki nanti 100 kali lipat dari ini. Tidak aneh ke pertanyaan itu. Sahabat lah bertanya ke Rasulullah. Kekuatan nanti di surga itu 100 kali lipat. Ya. Dan dia cami apa-apa. Atau jawaban yang kedua, di surga itu Bapak Ibu, awak indak ado karajo. Tak ada kerajo senang. Sembahyang indak, puasa indak, zakat indak, ke masjid indak, berzikir indak, beribadah indak. Kerajo manganya mau tak. Tak ada kerajo, mengecek saja tu. Karena kecek Allah kalian tak ada kerajo surga yo tak ada kalian manganga yo tak Tuhan kami yang surga mau tak. Tak ada kerajo tu. Kecek Allah kalian tak ada kerajo aku kawin tarui. Baralik tari sekerajo. Tak ada waktu lain, tak ada kerja lain kecuali suami isteri berumah tangga, itu saja. Tak ada kerja lain, itu saja. Kerja bersenang-senang saja. Jadi bercita-citalah, masukkan dalam hati wak ya Allah. Iyo masukkan jualan dan surga ya Allah. Masuk dalam hati wak. Iyo ya Allah, masukkan jualan dan surga. Iyo banasan nang lesinan. Tak ada pek di dunia, kan? Pasangan suami isteri itu sama dengan pengantin baru, tarui. Ibu-ibu tak tua-tua, tak gaek-gaek, tak sakit-sakit, ketiaknya tak busuk. Ini busuk ketiaknya, boleh jarang mandi. Tak ibu, saya nak busuk apa ya lah, sama bawang-bawang.
Di sarugo tak ada busuk-busuk, tak ada buang air, tak ada kentut, tak ada sedan. Ikut dalam selimut ikan tuik je kada jauh. Tak ada. Jadi ketika Rasulullah menerangkan bidadari ko, sahabat-sahabat tu tagak. Allahu Akbar Rasulullah, Allahu Akbar. Kami yang masuk surga ya Rasulullah. Begitu semangatnya. Ini bercerita masuk surga. InsyaAllah awak hadirku masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Demikian saja. Dibilang kurang maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.